Nyob zoo na, kuv tuaj txug ntawm ib tug cua lub tsev na, ces nws lub cav ntxhov tuag lub zab na, nws tsis ua hauj lwm na, qheb no yeej tseem muaj fais fab na, fais fab tseem tuaj txug no na, tab sis thaum tso qhaub tuag tag na, ces nws nyem lub start na, ces koj muab qhov time no set, koj yuav pes tsawg second, ces muab qhov no turn on na, ces koj nyem na, ces ntsag tu xwb na. Ok, ntsag tu no xwb na, ces thaum koj lub cav ntxhov qhaub tuag zoo no lawm na, ces koj yeej paub tias fais fab yeej tseem muaj na, vim tias lub teeb no cig na. Ces qhov es koj yuav tau troubleshoot ces koj yuav tsum tau muab daim nraub qab no hle na. Zoo no na, nraub qab no ces kuv twb muab hle os, daim khwb khwb daim no na, daim no ces kuv hle cov ntsa tag na. Ok, ces kuv muab tshem lub tso tom no, kuv mam show mej tas zoo cog nraub qab no. Ok, ces mej yuav cav ntxhov qhaub tuag na, cov no yog cov ntsaws sab tom tav tuaj na. Mej open and back na, cov no yog cov ib nyuag qub zog na, ces nws muaj cov overload protector no na yom, cov no thermal overload na, ib lub no, ib lub sau no, ib lub nyob no na. Ok, ces kuv twb muab check tag no na, cov overload, thermal overload no tseem vaj tag no na, no na muaj tag no no. Kuv check ces nws vaj tag no, tab sis mas kuv lub check lub no na, lub no na, lub no na, lub no ib lub kws nws protect thaum es kub tau qhov kub na, ces nws muab shut down na, ces lub no na nws tsis ua hauj lwm na, lub no na. Vim tias thaum kuv test na ces nws ntsag tu xwb, kuv muab kuv lub meter no test nws ntsag tu na, ok. Ces kuv txhaj le muab bypass na, kuv yuav muab bypass no mej pum na. Kuv muab kuv txhua lo lus kuv bypass mej saib na. Ces kuv muab test tag na, kuv muab kuv lub meter tso rau ob tog no tag na, ces nws tsis muaj suab lawm os, ces kuv txhaj le muab kuv txuj hlua no coj lug bypass na. Kuv muab txuj hlua no ib tog tus sab no, ok, ces ib tog tus sab tom no na, kuv muab tus no na, ok. Ces kuv test seb puas yog lub ntawd yog lub puag na, ces kuv muab bypass los. Ok, ces kuv muab ua no tag ces kuv muab lub qhov rooj no kaw na, kaw lub qhov rooj no, ces kuv lug nyem lub start, nws on na, taw na, peb no, nrov voog xwb, nws hlawv no, ib plag yog li hlawv no cig lab ploog mej puas, ces yog cua tuaj no na, no muaj cua tuaj, ok, ces kuv muab bypass xwb, ces qhov no qha tau tias lub no yog lub puag na, lub dlawb nws puag na. Ces mej saib no nws hlawv na, nws cig lab lab hauv na, lub heater hlawv lab ploog, ces kuv rov qab muab tua na, nws taw, ces kuv rov qab muab tua. Ok, ces kuv qha mej tas lub tuag yog lub muab fab rhu, kuv yuav muab qhov no hle. Ok, lub tuag yog lub ntawm no na, lub no, lub thooj no na, thooj no tuag na. Ces qhov no ces koj muab ntsa coj lug hle tus ntsa no tawm xwb na, ces koj muab thooj no dlawb tawm lug xwb na.